mío! ¡Alabado! ¡Alabado! El PRI y el PRD tienen hundido a Guerrero en la corrupción. Tenemos que hacer el cambio, como dice el eslogan. Ahora o nunca tenemos que hacer el cambio. Tenemos que volver a creer en Guerrero. Nosotros, los guerrerenses, tenemos todo para salir adelante. Que no nos vengan a confiar, que no nos vengan a engañar. Aquí los guerrerenses tenemos para salir adelante. Que Guerrero necesita saber lo que pasó ahí, porque todo México necesita saber lo que pasó, y los ojos del mundo están puestos en esos casos. Por eso mi compromiso, cuando llegue a ser gobernador, vamos a crear la Comisión de la Verdad para que se sepa todo lo que sucedió en Iguala. Caiga, caiga quien caiga, tenemos que saber qué es lo que pasó. Vamos a llegar, que no sepa la menor duda que vamos a ganar. Necesitamos el cambio. Compañeros, de aquí nos vamos hasta la victoria, que no haya duda, de aquí hasta la victoria. Tenemos con libertad el rumbo de ese día. Nadie que no sea los guerrerenses van a poder hacer que el Estado camine mucho más deprisa, que le dé oportunidades a sus jóvenes, mejor ingreso a sus trabajadores y a sus productores. Pero para lograrlo necesitan gente que surja entre ustedes. La única forma de transformar el empleo es con la participación del pueblo y con el liderazgo comprometido de un hombre que antepone a su interés personal y patrimonial el interés del pueblo al que quiere y al que se debe. Tenemos el ejercicio abusivo del poder que surge del gobierno. Actúan como si no fueran responsables de las condiciones lamentables en que se encuentra el país. Y por otra parte, tenemos a un PRD distante del pueblo, porque el PRD dejó de ser la vanguardia progresista del país y acordó con el PRI, con el PAN y con el gobierno todo lo que hoy lastima la dignidad, el orgullo y los anhelos del pueblo de México. Y que se vean las banderas arriba, que se vean las banderas arriba, con alegría. Próximo 7 de junio cruzaremos el águila y volaremos muy alto. ¿Quién va a ganar? Muchas felicidades. Las banderas arriba, que se vean las banderas arriba.
matar.